Buenos días. ¿Te encanta conocer nuevos idiomas y aprender algo importante? Entonces, si has caído en este vídeo, es decir que como quieres aprender esto, entonces hoy en este vídeo aprenderemos cómo se dice las profesiones en fula. Y además, si no has podido suscribirte en este canal, te recomendaría que te suscribes, así que no perderás nuestro vídeo siguiente. Así que también aprenderás mejor el idioma fula y también otras posibilidades de conocer lo que es el fula. Entonces, pasamos al vídeo a ver cuáles son las profesiones que hemos traído hoy. Jannoowo, profesor. Jannoowo, profesor. Un ejemplo, jannoowo on jonni golle. Jannoowo on jonni golle. El profe ha dado tareas. Jannoowo on jonni golle. El profe ha dado tareas. Yeeyoowo, comerciante o vendedor. Yeeyoowo, comerciante o vendedor. Yeeyoowo on alaa piiji. El comerciante no tiene mercancías de venta. Yeeyoowo on alaa piiji. El comerciante no tiene mercancías de venta. Ɲawndoowo o doftooru, médico. Ɲawndoowo o doftooru, médico. Ɲawndoowo on yi'aani ɲawu on. El médico no ha visto la enfermedad. Ɲawndoowo on yi'aani ɲawu on. El médico no ha visto la enfermedad. Remoowo, agricultor o campesino. Remoowo, agricultor o campesino. Ibraahiima ko remoowo. Ibrahima es un agricultor. Ibraahiima ko remoowo. Ibrahima es un agricultor. Almuudo o janngoowo, alumno. Almuudo o janngoowo, alumno. Almuɓɓe ɓen janngay Pular. Los alumnos aprenderán fula. Almuɓɓe ɓen. Ɓen janngay Pular. Los alumnos aprenderán fula. Fijoowo balon, futbolista. Fijoowo balon, futbolista. Sadio Mané ko fijoowo balon. Sadio Mané es un futbolista. Sadio Mané ko fijoowo balon. Sadio Mané es un futbolista. Defoowo, cocinero. Defoowo, cocinero. Aamadu ko defoowo. Aamadu es un cocinero. Aamadu ko defoowo. Aamadu es un cocinero. Gaynaako, pastor. Gaynaako, pastor. Fulɓe ko gaynaakooɓe. Los fulani son pastores. Fulɓe ko gaynaakooɓe. Los fulani son pastores. Yimoowo, cantante. yimoowo, cantante. Baaba Maal ko yimoowo. Baaba Maal es un cantante. Baaba Maal, Baaba Maal ko yimoowo. Baaba Maal es un cantante. Winndoowo, escritor. Winndoowo, escritor o escritora. Mariama Ba ko winndoowo senegalensiijo. Mariama Ba es una escritora senegalesa. Mariama Ba ko winndoowo senegalensiijo. Mariama Ba es una escritora senegalesa.